Wetin happen now? I see your text for house, now I rush dey come. Which text? I send you text. I drop message for I drop. Na message, na message now. Carry chair, sit down. Yeah, hi, doctor. Have you checked on her and seen her? Yes, I have. She was actually up when I came. Okay. We'll do the routine checkup soon. Doctor, how long will she be admitted? Wetin dey, I no understand. Talk to, no, she talk to me now. When are you going to discharge her? That's what I'm trying to say. We're doing our best. Okay. Best or no best, will she be fine? If she go well, abi she no go well, make una just let me know, make I know. We have to be optimistic. All right, so just take care. We're gonna come back. Thank you very much. Okay, if there's anything we will need from us, you just let me know. Nurse, just give her a bit of time. Yes, ma'am. Okay, now that you guys have seen her, please go and check. Hey, big girl. How are you? I was just trying to fix the curtain and I don't know what happened. Oh, you know, you'll be fine. You'll be fine. Sorry, yeah? Okay. Take small chin chin, chop. Get back, give her chin chin. Are you okay? Sister, we'll be back, okay? All right. So she no wan chop chin chin. Sorry, yeah, I dey come. I will buy you three or four. So, how you feeling? Don't worry. It'll get worse, okay? Excuse me. Ah, I don tire. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Abeg, give me gala, abeg. All right, give him gala. Give me tissue paper. Okay. Gala, tissue paper. How e take relate? How e take concern you? Bro, but wait, so what was that for? Wetin be that? You telling the doctor everything will be fine, as if say you get millions hidden somewhere. Which option I get? You don't hear her? Hip replacement or she might not walk again. You don't hear her yourself? No, what I don't understand is, inside all the hospitals wey dey this world, na that particular hospital you still carry am go. Why? Where I suppose carry am go? No, I mean, there are smaller hospitals now, small, small hospitals wey be say they go treat you fine, they go still charge you less. You know, if you carry am go there now. No, no. Wetin I suppose carry am go be say I for just carry am go first, they go break in one leg, then they go break fowl leg, they go say, "On your mark, get set, waka." Na this place I dey always get problem with you. You no dey always wan gree. Gree? You no dey, I mean, you no dey always, okay, where you want to see money give them now? Where you want to bring the money now? We have to find it. We have to find it. Yes. No, no. Will you be able to live with yourself if we fail Layefa as brothers? If she no waka again because we not do anything? Will you be able to live with yourself? Ah. Oh, wow. All right, Stone. I hear say na you do prop gun for Akago movie. Abi? Yeah. No be only that one I don do now. I don do like prop for more than like nine movies. All right. So that no be the first. Cool, cool. I need your help. You understand? I need your help. Like wetin now? We dey try do some kind movie, comedy skit like that. So I go need prop gun. Wetin go happen be say you no fit get am now. E go take you time. E go take you time like, I would say like 3 days. No, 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 no. No, I no get 3 days. I no get 3 days. I need am today. I need it fast today. Wetin dey be say I go need to make call. E get one of my guy I go need to call for that one. But e go cost you. All right. Like how much? I no know. Na me get am. When I arrange am, na finish. I go let you know. All right. Okay. All right. But you go need my connect. I go need my connect. But abeg, make sharp. Make fast, abeg. You call me, abi? I go call you now. Once the thing don set, I go call you. All right. You want am today? Today. Now I need am. I need am. If I need am today. No problem. Make I see when I get am, I will call you. All right. Correct. Thanks. Sure. See dey worry this guy. Ah ah. Stone, correct. How far? You don get am? I no dey like this thing. You go call person since, you go allow me just stand there like say I miss road. From the time wey you call to the time wey I come, how many minutes? E no concern me. Na me call you, abi na you call me? Which one? Anyone, whether you call me or I call you, but you just allow me stand there like say I miss road. I no dey do business like that. All right, no vex. I no dey do business like that. No vex, no vex. You get am? I don get idea. How much? How much? You know as e be now, because say we need to rush the thing now. You know, I think you talk say you want am today. Normally, my guy dey collect 2,000, but because of say, see, we bring 3,000. So now I go give you 3,000 now. Stone, why? Why I go give you 3,000 for prop gun? Why? Fear God now, this guy. 3,000 much. No problem now. As you no want am, na make I dey go now. No, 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 Stone, why? No comot. Why? Why? No comot. Calm down. I want am. Na make me tell you say make you bring am. Collect 2K. You know, dey, if e pass like that, I go give you. You know, dey. See am. You know, dey. I don do, don do, I no dey this thing. I dey do business because of another day. Ma even see the thing sef. Wait, ma see am. Wait, wait, oh. Wait, you no believe me say I go deliver? I believe you, but ma see am. I go see am. No problem now. Make I show you now. Ah, but Stone, but this part now, this part, you know, be like real gun now. Na so aka gun people dey use to shoot am. But e black, e go for suppose black now. Bring am now, bring am. I no dey do business. I bring am. No, leave am, leave am, leave am, leave am. Okay, fine, fine. Your complaint too much. For how much you wan give me now? 2,000. Ah. Then put am back inside bag when I dey carry am dey go. Put am inside bag. When you ask me for gun, you tell me say bag go dey included. So I no go just carry gun dey waka for street. No, carry am go na. Na gun now you talk. You no tell me say you want bag. If you want the bag, you go pay. Na so they dey do am. Stone, dey put am inside. You go pay for bag, I buy the bag. Everything you go pay. Ah, you think na free? How much be the bag? This bag I buy am 2,000 o. So because of you, I go give you 1,000. Make e no be like say I go give you bag 1,000, Stone. How about Stone? Dey fear God now. Stone, fear God. Why I go give you 1,000 for bag? If you go help me, help me. Na 200 in my hand, Stone. If you go help me, help me. Come, this your life, this life wey you come sef, na landlord na you be. E no be, as e dey my hand, I dey. If you go help me, help me. Na street we dey, make no be say people dey pass, you see person dey hold. Oh yeah, hold na, hold, hold, hold. You think say make e no be like say, this thing, give me the money first, give me the money first. I need to do this. Hold on, I no fit cheat you now. Make I count my money. Wait, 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 make I count my money. Come hold me now, come hold me. And if you no complete, come meet me. No dey tell me say make I wait. Count am, if you no complete, come meet me. No dey tell me say make I wait. Which kind? Oh, no, no problem now, no problem. Wait. Omo, bro, I don tire. No, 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 no. You see, mo find bike, abeg. I don tire. Ah, mo find bike. We just dey, we sure say we never lost o. So we just dey waka like Super Mario waka, abeg. You know something, bro? People dey use months, years to plan this kind thing, okay? If you no get, dey go back house. If you no go follow me, dey go. Dey shout now. Why? No, no, dey shout. Why I no go shout now? Why I no go shout? I resemble Scofield for your eye. No, but e dey do like Scofield now. Eh? Any small thing, man, man, what are you doing, man? Like say you come from Yankee. All right, man. You know something, man? You see your life? You don't talk am again, man. I don't talk like that, man. Okay, man. Again. In fact, I dey go house. Okay, you know wetin, man? Dey go back house. And I dey go back home, man. I no dey go anywhere, Joe. You no go wait. Wait now. But bros, wait o. This place wey we dey go so, sure say e go dey okay? Comot this eyeglass, this your cap, you're casting me. This black and black sef, comot this thing. Eh, yes. No, no be the glass be the issue. I dey ask say that place go dey open? E no dey open. If we knock, dem go open am. Eh. Wait o, you sure say that package go dey inside? E suppose dey. E suppose dey, abi? E suppose dey. That package go dey, I dey get why I dey ask o. E no dey. I no know. No be everything I know. Eh. Okay. So, how we take go now? Wait, wait. One more question. No vex, I dey ask many, many questions o. E get one, I no wan make yawa dey. That gun, shey you know say that gun na fake. Me and you know the gun no be original one. If dem get to find out so call, yawa don gas for our head o. You sef think am now. Okay, okay, wait, wait, wait. How we take go now? Shey na the count of one, two, three. Then we move. Wetin be that? One, two, three. What's that one? No, as in, one, get ready. Two, get set. Your car keys. Where are you coming from? What do you want? Throw your car keys to me. Throw them to me. Get up. So what else do you want, my son? I'm not your son. So what do you want? Where? There should be a filling station around here, you understand? No, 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 no worry yourself. Just make I go. I get why. Why? Make I go. Make I go. You know say I no dey see your pastor. You understand? Eh, just bring am, make I go. Jerry can suppose be that boot now. No, we no fit open the boot here now. He's inside. Inside. Yes. Eh, no wahala. I will improvise. I will just go. I will look for a way. This one suppose do, abi? Eh, I go buy the one wey reach. I dey come now. Just be very careful. Be careful, bro. Be careful. Unbelievable. It's a lie. Eh? Hello, Pastor Dotun. Pastor Dotun. Pastor Dotun, please, can you come over? Can you come over to the house immediately? Please, it's urgent. All right, thank you. I'm expecting you. Black market. Why you dey fear now? Go down now. Put the fuel. Go down. I don tie am. You don put am. All right, all right. Enter, enter. When we reach, okay, I need to discharge this car. Okay? I need to discharge this car when we reach, okay? So, I'll follow you. No, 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 you don't need to come with me, okay? You just make sure say no, nothing happen inside, okay? Just make sure say you watch out. You understand? Okay, no wahala, no wahala. All right, all right. Who sent you to me? Why are you doing this to me, man of God? You can shout for help. It won't help you. You will only end up annoying me. Now, you don't want to annoy me. This won't end up well, you know. For your sake, I hope it does. And I'm sure you will not go unpunished for doing all this. Let's leave that to God. See, guy, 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 guy. We for no keep this guy for this house. Keep your voice down. Stop keeping the voice down. There are bushes there where we would have kept this guy. If you're looking for a kidnapped person, where are the places you will check? Bushes, uncompleted buildings, okay? The house is the last place you will ever check. Still, this thing no gel now. You shouldn't have kept this guy in this house. Look, look, we have done the hardest part, okay? Bringing him here, okay? Let's just ride this thing out. Let's just have patience. See, see, right now I'm leaving here. I'm going to see Lyricist. Just, I'm leaving this house for you. If you want to go, fine, man. But wait, wait. Why you not the one that was talking about using guns and grenades? Abi, you don dey fear now? Eh? Bros, I no dey all this one. I'm out. And please, don't enter that room, I beg. Don't enter that room. I tell you, don't enter that room, man. Hey, bro, before I forget, sister says she wants to see. What do you tell her? Nothing, no, just that same thing we talk. How she dey? That same problem o, she dey vex seriously. No problem, man. Everything will soon be over. Everything will be over soon, man. Hope so. Na 8 o. It's 8 p.m. now. Na true. Yeah. Yeah. Next time. I hope you are not trying to make a call. You are not trying to make the call, because that's exactly what I'm trying to do. I'm trying to place a call too. Bros, wetin dey sup? See, 8 don knack now. These people never call. Wetin dey happen? Ah, you sure say you drop that paper? Yes. Wait o, you sure say those people dey see am? Ah, see, if this thing no work, let me tell you, things wey we don do na in vain o. No, it's just one person that should make the call. Then I should be the one making the call. No, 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 no. I should be the one to make the call. With the absence of the pastor, I'm the one in charge. So I should be the one making the call. I should be the one to make the call. Only you dey ask question now. Only you dey answer. So you reason am now. Reason wetin? Please, I dey try think, and you're not helping matters. You just dey let my brain dey twerk. Please, abeg. See, I feel say this thing wey we do, we no suppose do am. This kidnap thing wey we do, we no suppose do am. Wetin you dey try tell? Yes na, we for try something else now. Wetin we for try now? We for sell our cloth now? Abi we for try PPP? Abi what are you trying to tell me? See, people might say. This is why I didn't want you following me. This na why I no wan make you follow me be this, okay? Please, can we just stop this, who is making call and who is not making call? See, it's past 8 and we are here arguing about who to make call. All right. Pastor Dotun, you make the call, put it on speaker so that we can all participate. How about that? Okay, then fine, I agree. Fine, you make the call. Fine. Not arguing like kids. Na dem. Fit be. Yes, I won't waste your time. I have your pastor. If you want to see him again, you will pay the sum of 3 million naira. You can involve the police if you like, but just know that I will kill him before they arrest me. Who is that? Okay. I will send you the address of where you should drop the money tomorrow. 6 p.m. Hello, how are you doing today? Oh, doctor, I'm fine. Just the pain and little swollen. It will go, abi? Yes, it will. It will. So when are you discharging me? As soon as we're done with the surgery, we will. Surgery? What surgery? Hip replacement surgery. Your brother didn't tell you? Well, don't worry. Please try to sleep on your side always to avoid bed sore. Okay? Thank you, doctor. Always exercise the legs a little to allow blood flow. Blood clot is very dangerous, all right? Okay. Nurse. Yes? Can you please call my brother? Okay, I will. Let me send the hospital form. Thank you. Correct, correct. So what's the level now? We wait now. We wait. Confirm. So why you come dey wear mask? Wetin happen? The voice will be different with the mask. It's different, man. Sure say those guys go pay? That's what we're about to find out now, bro. That's what we're about to find out. That Musula dey inside of me. Yeah, now, yeah. I for like see am. No, no, no. Look, what we are looking at here no be small thing. No. If you enter there and one mistake happen, please, no. See, I know what's at stake. No, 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 you don't know, because you go enter that room now, this man say, "Up back," and you go just push head now, begin argue with him for 1 hour, please. Say you dey talk like say I be ekpa, like say I no know wetin I dey do. No, I go just go there, up back, I go just say. No be so, man. No be so, man. Let's just stay united, man. Let's just stay united. Please. Wahala, stay united. No wahala. Correct, no wahala. I got your back, 'cause you got mine. Please, I beg. I got your clothes. When were you going to tell me? Tell you what? The doctor talked about surgery. Oh, that. I was going to tell you, okay? I just needed... You needed to treat me like an idiot. No, no, it's not that. It's just, I just... What's going on? Now, this, you see, I know the word surgery sounds scary, but it's just a routine procedure. It's no big deal. It's not. Making me look stupid and lying to me is scary too. I'm not lying to you, okay? This is why I didn't want to tell you, okay? Because I know you will worry. It's no big deal. You just need to be, you need to relax. You need to be in good shape, okay? I'm not lying to you. How about the money? Sister, do you trust me? Because I will never do anything that is not in your best interest, okay? How do you expect me to trust you when you've lied to me? Because I'm still your family. Bro, I'm done with the cooking now. Shey make I carry the food go give am? No need now. Shebi I tell you say the man no wan chop. But bros, you suppose get conscience now. This guy na old man. You think I don't know? Person say he no go chop, I go force the food enter him mouth? Hey, no be fight. No be fight. It's just, see, I have a lot on my mind, I beg. Besides, after they pay the money today, it's over now. So wetin dey? So what about the place for the drop? Have you find out the place? I checked some places like that. I'll check the location, I beg. By this time, you still want to look for a better place? You never still find a place? It's not as if I don't have a location. I just want a better place. That's just it. I want a better place. Oh, wow. Like say I go comot for here. Yeah, you say as you dey comot like this now, if you can find a place, so two of us will go rub mind, you understand? It's better. It's better that way. Ah, God, I beg. Make this thing just finish this week, I beg. Ah, I don tire. I don tire. Ah, like say na dem dey call me sef. Why dem go call you? Dem know you. Why dem go take call you? Ah, bros, you dey here? Man. Wetin dey happen now? I dey, I dey. Wow. I see why you come inside now. I see some places so. Where? Suppose know na bush, na bush sure pass now. Why? Why you say bush sure pass? Because na bush now. Why? I'm not sure say bush go make sense for this thing. We need place where we go fit monitor everything. So in case anything happen, we go just reset. In case anything we no expect happen, we go just reset. Bros, like this, na bush sure pass. You no fit carry that kind thing go town now. You no make the thing cast. Everybody dey pass, people dey. We no fit carry am go there. We need hidden place. Na make I say na bush sure pass. You think say dem no go involve police? Police? We fit tell dem say no police now. You no even know. We tell dem say no police go dey involved now. I bet you say dem go involve police for this thing. Ah. Oh, wow. Yeah, that's good. But before we pay the money, we want to hear from Pastor. We have to be sure he's alive. See, we are not trying to annoy you, okay? Let us hear his voice. Let them put him on speaker. Ka anyị nụ olu ya? Let us hear his voice before we even give any money. Okay. You have earned it. Call back in 5 minutes. Bro Emeka, I thought we agreed that I was going to handle things. We agreed that we should be on the same page. And you allow me handle things. Pastor Dotun, now why should we pay when we've not even heard from Pastor? Anyị anụbeghị olu ya, you expect us to just pay the money without even hearing from him? Is it because it's your money? Because it's your money, right? If anything happens to Pastor, I'm going to hold you responsible. Pastor Dotun, o nweghị ife ga-eme Pastor, nothing will happen to Pastor. No problem. Nothing will happen to him. No problem. No wahala. They have agreed that they will put him on speaker. Let us hear his voice. Ajambele. No problem. You don't know these people. I'm sure you don't know these people. You don't know they can be cunning. You don't know these people. Pastor, do you know them? Know them? Know them? How am I supposed to know them? Or are you trying to accuse me of something? No. I'm not accusing you of anything, no. But the way you're sounding, I'm even surprised the way you're even talking. What did you just say? Since you're in charge, I'm going to leave here now. And for the record, I've never been disrespected this way before. I'm supposed to be in charge here, handling things, and not the other way around. Are you the one kidnapped? Are you the one? Because I don't understand what you are saying. Are we not, this is not a team. Are we not together in this thing? No, I'm not. But I'm the one in charge here. I think I deserve an apology, or I leave here right now. Am I not the assistant pastor here? Apology kwa? I'm the one in charge here. Yeah. Oh. How's yours? Ah, sister. Hi. Do you have pure water? Ah, please, how much is half bag? It's there. And give me half bag. You got change for yourself? I don't hold any change. We'll bring the 10 naira back later, okay? We'll bring the 10 naira back. Thank you. They go pay o, but for no cut that call. No, no, no. I no wan make dem know the location, you understand? Because if we give open door, open and close, like, they go know. So I wan keep am secret, you understand? Yeah. The pastor nko? No, no, no. Shebi we use pillowcase cover him face. By the time wey he remember anything sef, we go don move. We don move. We no cause anything. You understand? But I gats check am now. If we enter, we go check am. You I go understand? Follow you. No, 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 no need follow. You understand? You just wait. I no wan make you enter that place. No wahala. I go wait now. No, all right. You understand? Your members want to speak with you. Hello? Hello? Yeah? Please listen. Don't give them any money. Do not pay any money. Use the money and continue the church building. You really want to die? You can do it. So do it. How far? See your life. You were confident that they were going to pay. You just get that belief. Wetin come dey happen now? Man, calm down, man. Calm down. How I wan take know say? You suppose know now because you dey form say you too know everything, everything you too know. So No, no, calm down, bro. At least The members wan pay. So how am I supposed to know say the man go play that kind card? Calm down. The man, how you no suppose know? Eh? When you go dey form say you too know, you dey plot graft wey person no understand. Wetin dey happen? So how do we save someone that does not want to be saved? How you want make dem save person wey no want make dem save am? At least we still get the man there. So let's just So take what? This. No, answer me now. What's the level? Wetin dey happen? I no just understand you. Everything just, I know wetin dey happen. What's happening? We go figure something out, man. We go figure something out. No, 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 no. I can't calm down. I no fit calm down. This whole idea na error. Heavy viral. Okay, Booker T, if you get better idea, bring am. Okay, because I don dey run this thing for long now. I no get help. So if you get idea, bring am out. Bring it out. Na English you dey speak. You dey speak English. Yes. You dey speak English, abi? You no wan calm down. You no wan let your pride know the mistakes wey you dey Me, pride. Me, ego. Water dey my mouth dey talk am. You too get pride. Na make you no fit. You say, okay, see, you don cast everything now. No be your fault. Now, so I've been carrying this family on my back for years now. E be like say I get hunchback and you are telling me this thing. No problem. No problem. Good. Nice one. Nice. No response. No response. Yeah, no response. Oh, Father, help us. Jesus, help your servant. I think I should just get the bishop involved once and for all. Let him know exactly what is happening. Sooner or later, he will find out. We can't continue covering it. It is the shame that I am worried about. It's the shame Well, that our whole pastor is kidnapped. Phone is ringing. It's them. It's them. Answer it, please. Hello? Your pastor says he's ready to die. I'm going to send you the address where you can pick up his dead body. Well, it depends on you. Okay, I will send you the address. So you will either pick up his dead body or you will drop the money there. I will send you the address. They should not touch the pastor. I will pay the money. This is in fact a very positive development. They may have the gun, but we have God. Yes. Thank God they called. By the time we pay them, get our pastor back, by then we can now start talking of how to, you know, get these hoodlums. By the time we organize prayer and fasting on their head, even their generation will have to suffer for these things they just did. But let us wait first. Let us get the address first. Yes. Let's get the address first. No. How do you expect me to trust you when you've lied to me? Children of God never lack. I go polish am for me. Dust, dust, I don stop. You don see am? I go polish am. You go polish am, abi? How much? 200. 200. You be thief. Wallahi. You be thief. 200. How much be the phone? Hey, my phone, e dey ring. Hello? Hey, you don dey that joint? Okay, okay, okay. You go see me there just now. I will still come. I dey come, no, no, no. Aboki, wallahi, ina zuwa. Ina zuwa, na, na, na. Wetin happen now? Bro, I tire. I tire, bro. I go see am now. I went inside to check on him. He was shaking. Oh, wow. Wow. And I even see am today sef. I see CCTV. She was not looking good. I swear, she was not looking good. Abi we don free everything? We no fit free everything now. If we free am we no collect, wetin be the use? We no fit free everything. Na true. And those people never still call. They never. I see the doctor today, and everything wey she dey talk na money, money, money. I just tire. Everything tire me. Everything just tire me. Make we reach house, make I change. Abi? Yeah. Make we reach house. I even dey sweat sef. Make we reach house. We go take bike, abi? So we go dey quick. I think it's my phone. It's my phone. I think I have something down. Yes, it's my phone. Oh, it's a text message. Oh, from them? From them. Oh. Praise God. Okay. Praise God. Thank God. Camro Street. 2 hours. 2 hours. Thank God. It's not time we should involve the authority? 2 hours, they can do something. No, no, no. We are not involving them. This is our best chance. We have to just drop the money with them, pick up our pastor, and we close the deal. Don't get anyone involved, please. We don't want to start afresh again, please. Let's not just get anyone involved. Let's go this way. Okay, in that case, then we should go together. No, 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 you don't need to bother, Bro Emeka. You don't need to bother. I will handle it. I will handle it. Okay. Now, then I will go and wait for you at Pastor Nnamdi's place. I'm pastor. Well, that's a good idea. Once I drop the money with them, I know they will release pastor. Then we'll come together. We'll meet you there. Okay. Okay. The Lord will keep you. Amen. As you go, He will keep you. I know you'll go with me. Thank you. Thank you. Well, we'll meet you there. Okay, Pastor. So, let me go there. I'll start going too. Ah, how much? Groundnut, abi? Yeah. All right. Yeah, continue walking down. Yeah, just walk down. Just continue walking down. Take the left. Hello. Yeah, continue coming. Yes. Yeah, just walk straight. Yes, I should drop it now. Yeah, drop it at the dustbin. Yeah. Now turn back. Turn back and continue walking. You'll see the pastor. But where are you? I am everywhere. Just go straight. Madam, please, give me that letter for this one, please. How far? You dey on? Hello, bros. Yeah, you dey on? Eh, I don collect, I don collect. Correct, correct. Hello, I dey come now. Where's the pastor? What happened, Pastor Dotun? I hope it's not what I'm thinking. They deceived you. I said it. I said it. I'm not surprised. Pastor Dotun. I said it. Please say something. You told us you are in charge of getting Pastor back. So where is he now? You've gone with the money. I don't know. They dribbled us. Ah! They dribbled you, not me. Not us, you. I said it from the beginning. We shouldn't negotiate with criminals. I said it from the beginning. I should have followed my church mind. I should have followed my church mind when I said we should not give this money out to them. We should not give this money out to criminals just like that. Now the money is gone. Now the money is gone. The pastor is not back. 3 million. 3 million. 3 million. We gave 3 million to bunch of criminals. Oh, Jesus. So, have you tried the number now? I did. But the number is not even going through. It will go through. It will go through. So 3 million just went like that. You just took 3 million naira like that and gave to criminals just like that. 3 million wey be say even if person use am now buy Venza or buy G-Wagon, you just carry 3 million, you go carry am. Pastor Dotun, if not that I respect you, if not that I respect you, I would have called you a fool o. You just called him a fool. I'm sorry to say that, Pastor Dotun. But come to think of it, it's not even about the money. We don't even know where he is. We don't even know if he's alive. We don't know what has come upon him. See, Brother Maker, Brother Maker, this thing is all about the money. How can we open our eyes down and just give out 3 million naira? Hi! Get up. What are you trying to do? You want to add murder to your sin? This path you have chosen to go, there is no coming back. One of us is not coming back. We scatter everything. How many people? Only just one person. That guy, he beat me. Everything scatter. You scatter federal government property. Only one person. Only him go go jail. Oh, officer, na this one. This one so na e scatter ladder, scatter. See their house for that side. Wait, wait. I no do anything now. Wait, na you spoil federal government property, taxpayers' money. You no know wetin take people make dem pay tax before dem. I no spoil any property. I no do anything. I no do anything now. Okay, okay. Well, you break ladder. You do, you no do, when we reach our station, you know that I do anything for there. Guy, you know if I know you somewhere now, why you dey? I no know you. Na see, na two of them abi na only this one? Only this one. You sabi speak English. Bros, I no do anything. Officer, officer, do your job. Go station, abi? Why you dey carry? Why this guy dey carry platoon dey come meet me? I no do anything now. When I reach station, I go dey settle am there. Go with her. Follow am. I go follow dem go. I no do anything now. I go come with you. Yeah, yeah, yeah. Officer, do your job. You're wasting my time. I tell you, I will deal with you. You're wasting my time. But guy, I know you now. Why you dey behave? You're wasting my time. I no do anything now. Why they carry me dey go? I no do anything now. I go come. I dey your back. Yeah, yeah. This one, I dey your back. I just go station, write your statement. Let's go, go, we dey go. Guy, just, but bros, I know you now. Which one be this one wey dey, ah, guy, how far? Who is there? Who is there? Who are you? Open it. You want to kidnap, you don kidnap me. Meghee this thing now. Open it. Uncle? So, okay, we're going in for the surgery first. Everything will be fine. I can't wait. But how did you get the money? Ah, sister, do you believe in God? Of course I do. I can't get into the details yet, but sis, I'm just so happy that you're leaving this place. Okay, I'm just so happy. I'm so happy. I'll go to church, give testimony about it, tell my pastor. No, no. Why do you want to do that? Why won't I? Look, my pastor will be so happy. No, yeah, I agree, but see, I agree with ABA on this thing, okay? We need to keep it. We don't know where it's coming from, okay? We just need to keep everything a secret. You understand? Congrats. Shebi you don do wetin dey your mind, abi? You don beat NEPA. See, bros, abeg, abeg, your phone, I no dey. No dey in the mood. I been drink. See the time wey I dey come back now because of a matter. Because you say you wan use muscle on top NEPA official, abi? Abeg, abeg, don't leave me. Just leave me, abi? No, leave me. No, you know why people no dey do this thing wey you dey do? Because see when I dey come back from police station because of your matter. See, na you, see, you wan use muscle. Na because of your master plan, your selfish interest, na im make dem arrest me. Money, me wey I take find money, take pay sorry for our sister. Money wey I fit take pay you. Okay, you get money. Now you no carry money give the police. You allow dem carry me go sell. You get money now. Shebi you get money for your, you be Jagaban. You get money now. When dem say carry me, you no well. You no well. Eh? You get money now. You no well now. Jagaban. I go just put hand inside pocket, comot money, give NEPA, give policeman. So I go cast myself. No, I say be Dangote now. Everything dey with you now. You dey, you just dey, you go kidnap pastor. Person wey dey preach, give congregation, innocent man. Now you kidnap, put am to ransom. You no collect money for your hand. Bros, bros, you know wetin? You fit just help me project small, make people for the other street hear. I no sure say people for that street hear. Project small, make the other. I go let them know because you no get secret. Okay. You help project small. Something dey worry you. See, I no dey that one wey you dey right now because I wan know how the surgery wan take be now because money don dey with you now. You don collect ransom now. How the surgery wan be? You know how you wan take do the surgery now? I collect money for night. Dey shout. I no even get time to follow your matter. No, na you dey provoke me now. I dey. Okay, see, you no wan hear my own. I dey try let you know say if to say that guy wey I beat, e enter house go cut that light, you go say like say dey do wetin dey do. I dey tell you, no beat NEPA official. Okay, ma no beat NEPA official again. Since you no wan hear wetin I dey hear. No, no, no. Since you no wan hear wetin I dey hear, dey chop the street, dey. I don go my head. I don go. You don go. I don go. Dey spread chest for street. I don go. Dey spread chest. Dey spread chest for street. I go come back. See the time I come.